Mata upu e tolu se fulu tolu. Wa poa ina Esekielu. Ua tonu mea umai whaia ele atua. Ua o mai fo ile a fionga Jehova ia te au ua whapea mai. Le atali ia o le tangata. Whai atu ia i tangata o lo nuu. Ia whapea atu ia te ilatou. A ofa o ina atu le pelu se nuu. A whai a vea e tangata o le nuu se tangata o lo lantou nuu. Ma lantou tofia o ia e whai mo lantou tangata va ai. Ai loa atu e ia le pelu o lo sau le nuu. A whai na te ilia le pū. Ma whai loa atu i le nuu. O se na te langona le leo le pū. Ai le ana iai. A o ane le pelu, ma oti ai o ia. E ilunga o lona lava ulu lona toto. Na ia langona le leo le pū. A wale ana iai. E ia te ia lava lona toto. A o lena te ana e whasao ina ia o lona ola. Ai a whai e iloa le tangata va ai le pelu o lo sau. Ai le ilia ia le pū. Ma wale whai loa antu i le nuu. A o mai le pelu. Ma oti ai se tasi o ilantou. Ua oti o ia ilana mio leanga. A o lona toto. O te tauia tua lea i le tangata va ai. O oe fo i le atali o le tangata. Ua autofia oe whai matangata va ai le aingo Israelu. O le mele ia e whaalongo mai ai le upu o lo ungutu. Ma e apoa i antu i ate i latou i upu atu i ate au. A ofa i antu i le ua mio leanga. Le tangata mio leanga e te oti lava oe. A whai e te le tautala atu e apoa i antu wai i le ua mio leanga. Ia liliu ese i lona ala. E oti le nā tangata mio leanga. I lana mio leanga. A o lona toto o te tauia tua lea i ate oe. A o oe. A whai e te apoa i antu i le ua mio leanga. Ia liliu ese o ia i lona ala. A whai na te le liliu ese i lona ala. E oti o ia i lana mio leanga. A ua whasau ina e oe lou lava nganga. O oe nā foi. Le atali o le tangata. Whai atu ia i le aingo Israelu. Ua whai maila au tau upu. Ua whapea mai. A whai wa iante i mātou o mātou solitu la fono. Ma mātou wanga sala. Matau au ina wha umatia ai i mātou. Pe mātou te ola ea whapewhea. Whai atu ia iante i lātou. O loo whetalai mai le ali o Jehova. O te ola au. O te le fia lava i le oti o le a mio leanga. A ia liliu mai le a mio leanga ai lona ala. Ma ola ai. Liliu ia o tau. Ina o tau liliu ese ia i o tau wala leanga. Awa, pesea e le mea tau te fia o ti ai. Le a ingo Israelu e. O oe fo i le antali o le tangata. Whai atu ia tangata o lo nuu. E le lavea ina le ua amio tonu ila na amio tonu. I le aso e solitu la fono ai o ia. E le pa ufo i le ua amio leanga ila na amio leanga. I le aso e liliu ese ai o ia ila na amio leanga. E le ola fo i le ua amio tonu ila na amio tonu. I le aso e anga salai o ia. A ufa i atu i le ua amio tonu. E ola lava ia. A whai e whaalango ia ila na amio tonu. Ma ua whai le amio leanga. Ona le manatua le o ana amio tonu uma. Ai oti o ia. Ona o amio leanga ua ia whaia. A ufa i atu fo i le ua amio leanga. E oti lava oe. A whai e liliu ese ia ila na ngasala. Ma ua whai e ia le amio tatau ma le amio tonu. A whai e whaafo i le ua amio leanga le mea tuu whaafatau. Ma toi avane le mea na ia whau. Ma ia savali sau ni ngai ola ai. Ma ua le whai le amio leanga. E ola lava ia. E le oti. O ana anga sala ua ia whaia. E le tauta ua ia te ia. Ua ia whai le amio tatau ma le tonu. E ola lava ia. A ua whai maita ngata o lonu. E le tusa le ala o le ali. A o ilantou. E le tusa lo lantou wala. A liliu ese le ua amio tonu la na amio tonu. Ma ua whaia ia le amio leanga. Ona oti e lava le o ia. Ai a whaia liliu ese le ua amio leanga ai la na amio leanga. Ma ua whaia ia le amio tatau ma le amio tonu.
ona ola I lava le o ia. Au au tau fai mai, e le tusa le ala o le alii, le a ingo Israelu e. O te whaamasino ina o tau ta itoa tasi, e tusa ma ona ala. O lona se fulu ma le lua o tau sanga, o lo mātou ta whianga, o lona se fulu o masina, o le aso e lima o le masina, na sawa I a te au le tasi, na sawa ma Yerusalema, ua whape mai. Ua fasia le a ai. Na iai foi le a au Yehova I a te au le afiafi, au le o mai le na sao. Na ia whaangangana ina fo iau. Ua o ina sau o ia I a te au le tae au. Ua whaangangana ina au. Ua o le itoe whaalolongo. Ona o mai leo le afionga Yehova I a te au, ua whape mai. Le atali ia o le tangata. O loo fai mai I lantou, o e ono nofo I mea ngau I le lau ele eleo Israel. Ua whape mai. Sato atasi a pera amo, na fai fo I mona le nuu. Ai to atele I tātou, ua tuuina mai le nuu. Mo I tātou e fai mo tātou. O le mele ia e fai atua I ante I latou. O loo whapeo na whetalai mai o le li o Yehova. Ua outou a ai mea o iai le toto, ma ua outou wa ava ai o outou tupua, ma outou wha amalingi toto. Ai fai ea mo outou le nuu. Ua outou tutu ma outou pelu, ua outou fai mea I inosia. Ua outou taitasi ma wha alea ngaina le ava le tasi tangata. Ai fai ea mo outou le nuu. Ia whapeona e fai atu I ante I latou. Ua whapeona whetalai mai o le li o Yehova. O te o lau. O I latou o e ua iai mea ngau, e oti lava I latou I le pelu. O le ua I le vau, o te tuina atu lava o ia, I manufe ai ia aina. O I latou foi o e ua I olo, mana e oti lava I latou I le whaamai. O te matua whaatafuna ina lava le nuu, ma o whae wina lo na malosi e mita mitai. E whaatafuna ina foi maunga o Israelu. E le uia lava I se tasi. O na lato wilo ai lea, o au lava o Yehova. Pe a o matua whaatafuna ina le nuu, o na o lato mea umai I no sia wa lato whaia. O oe fo I le atali o le tangata. O lo tau talatala pia tangata o lo nuu iate o e lata nei pāma whaitoto au fale. O lo fe tau tatala I lato o le tasi, ua whapea. O mai ia, se I whaalongolongo pe se ase a fionga ua tulei mai a Yehova. La tau te o mai fo I ante o e pe ona o mai o lo unu. La tau te no nofo fo I au luma, e pe o lo unu. La tau te whaalongolongo fo I au upu. Ai la tau te le mawhawhai ona ana iai. A wa ua la tau walo lofa fua I o la tau ngutu. A ua mafuri o la tau loto I lo la tau manu. Whaauta foi. Ua tusa o I ante I latou ma se pese malie, a le ua leo malie. Ma le tā malie I le la au pese. A wa latou te whaalongolongo I au upu, a latou te le ana iai. A tau nuu lea mea, whaauta e tau nuu lapa. O na latou wilo ai lea, sa ia I le perofeta I ate I latou.